Nuummi Hotel Hans Egedemi marlunngormat neeqatigiittoqarnerani Donald Trumpip ernerata angunni oqarasuaatikkut oqaloqatigimmagu kalaallit præsidentinngulersumut ilassinninnerannik immiussaq una USA-mi nunanilu tamalaani aamma arajutsisimaneqanngilaq. Som jeg ser det, så var Donald Juniors besøg i Grønland et meget velplanlagt PR-stunt. Takusakka malillugit Donald Juniorip tikeraarnera USA-mi tusagassiutini uissuumminartumik saqqummiunneqarnissamut aaqqissuulluakkamik malugeqqusaarneruvoq. Ullumikkut sisamanngornermi januaarip ulluisa qulingiluaanni Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarput aallarniutigeriarutsigu. Kalaallit Donald Trump tapersersorlugu isumaqatigigaat Donald Trumpip ernerata nunatsinnut tikeraarnerata USA-mi qinersisartunut paasissutissiissutiginiarneqarpoq. Tamannalu eqqoqqissaanngikkaluartoq USA-mi amerlasuunit upperineqassasoq TV-aviisimi ukiorpassuarni tusagassiortup Stefan Kretzip qularutiginngilaa. Donald Trumpip ernera marlunngormat Nuummiillatsiarmat kalaallit Trumpikkunnut nuannerinnittut aappaluttumik Make America Great Againimik allaqqasumik teqqiallit takussaapput, taakkulu USA-mi nunanilu tamalaani takutinneqallattaapput. Hotel Hans Egedemi neeqatigiittoqarnerani Donald Trumpip ernerata angunni oqarasuaatikkut oqaloqatigimmagu kalaallit præsidentinngulersumut ilassinninnerannik immiussaq una USA-mi nunanilu tamalaani aamma arajutsisimaneqanngilaq. Som jeg ser det, så var Donald Juniors besøg i Grønland et meget velplanlagt PR-stunt. Takusakka malillugit Donald Juniorip tikeraarnera USA-mi tusagassiutini uissuumminartumik saqqummiunneqarnissamut aaqqissuulluakkamik malugeqqusaarneruvoq. Ingammik Trumpip qinersisartuinut oqariartuutigineqarluni Kalaallit Nunaat Donald Trumpimut isumaqataasoq innuttaasullu USA-mut ilanngutsinneqarnissartik pillugu kissaataat annerusinnaanngitsoq USA-mi oqaluttuariniarneqarpoq. Donald Trump Juniorip Nuummiillatsiareerluni USA-mut angerlarami kalaallit inuusuttaasa Danmarkimiit naqisimaneqarnertik pillugu oqaatigissimasaat Amerikami tusagassiorfimmi Fox Newsimi apersorneqarami aamma oqaluttuarai. Danmark Kalaallit Nunaannut naqisimannittuusoq ammillu qalipaataani aqqutaralugu immikkoortitsisoqarnera tusagassiutini siaruarterneqarpoq. Til at forsvare det her enorme område. Eqqorpallaanngitsunik upperinnilersitsiniarluni USA-mi tusagassiisoqartarnera nalinginnaasuusoq Stephen Kratz oqarpoq. Amerikanerne er ved at drukne i en tsunami af misinformation. Amerikamiut eqqunngitsumik paasissutissiineqaannavittarput. Inuiaqatigiinni oqallittoqanngilaq. Suna piviusuunersoq sunalu ilumoortuunersoq pillugu ataatsimut isumaqatigiissutigineqartarunnaarnikuuvoq. Trumpip politikkikkut isumaqatigaluni malinnaasuni oqaluttuarusutaminik angussiffigisarpai, taakkualu upperisarpaat. Stephen Kratz DR-imi tusagassiortutut Donald Trumpip præsidentiunerani siullermi ukiuni sisamani USA-mi sulivoq. Taassuma naliliinera naapertorlugu tusagassiorfiit aallaqqaammut Trumpip oqaaserisartagai piumasaarsortarmata pimoorunneq ajoraat oqarpoq. Maannalu Trumpip oqaaserisartagai pimoorunneqartariaqarsorai. Ja, man skal lytte til, hvad Qanoq oqarnera tusarnaarneqartariaqarpoq. Taamalu iliornissani kissaatigigaa naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Piviusunngortissinnaanerai qulakkeerneqarsinnaanngilaq, kisianni Kalaallit Nunaat perusullugu pissaanermillu atuerusulluni oqaruni taava taama isumaqarsimassaaq. Tamanna qularutiginngilluinnarpara. Sammisamiiginnassaagut. Donald Trumpip nunatsinnik pinngitsaaliilluni aqutsilernissamut sakkutuulersornissaq imaluunniit aningaasaqarnikkut pillaanerit atorsinnaallugit mattutinngilaa. Taamatut oqarnera Nuummi naapitatta ilaasa ernumanartoqartippaat. Hej. Trumpi pillugu apersuusugut soqutiginnissinnaavit? Nuuk ualilluinnartoq silageqaaq. Aqqusinermi Trumpi pillugu apersorumasagut amerlanerpaat oqaaseqarusugatik ingerlaannartarput. Taamaannakkuunngitsoq. Well, we need Greenland for national security purposes. Trumpip nunatsinnik pinngitsaaliilluni aqutsilernissamut sakkutuulersornissaq. In Greenland, are you also considering military force to annex and acquire Canada? No. Imaluunniit aningaasaqarnikkut pillaanerit atorsinnaallugit oqaaseqarnera ima isummerfigineqarpoq. Naamik, taamaalioqinani susassaqanngilaq. Aappaatigut soorunami taamaaliinnartoqarsinnaasutut ilimaginngilara. Danmark avaqqunneqarsinnaannginnami Danmarkilu aamma suleqatigiillutik. Nunarpullu aamma Danmark ataaniikkallarluni massakkut. Taamaattumik ilimagivara arlaat tungaatigut taanna ikkutinnginnermini isummernera immaqa misiliisoq. Tassami isaasalerlu. Qanoq oqassuunga. Kalaallisut oqarluaannaraanni immaqa taamanna piumasaarsornera akuerineqarsinnaanngilaq. And if Denmark wants to Donald Trumpip inoqatinut attaveqaqatigiittarfimmini Truth Socialimi aamma Kalaallit Nunaat pillugu apersorneqarnermini saqqummiussisaqattaarneri sakkukilliartunngillat. Tamannalu naapitatta ernumanartoqartippaat. Tusaqqaarakku soorunami annilaarpunga. Annilaarnarpoq. Ernumanartoqarsinnaavoq kisianni ila qangarsuakkunniillu aamma USA nunarput isigisarnikuuvoq arlaat tungaatigut pisiariniarlugu imaluunniit atorfissaqartittutut. Massakkullu aamma Pituffimmi sakkutooqarlutik. Taamaattumik aappaa tungaatigut 19-imili taamani oqarnerani massakkut utersaarnera tupigivallaanngilara. Kisianni aamma tupinnarpoq. Danmarkip akisinnaajunnaartigisallugu taamani isummermat. Soorunalimi naalagaaffissuit annersaarigamikku ataqqisassat ilagivaat aamma. Kisianni aamma immaqa maluginniartussaassuarput uagut aamma kalaaliuvugut oqartussaassuseqarluta. Trump pillugu apersuusugut soqutiginnissinnaavit? Nunarput USA-mut atalissanersoq aamma apeqqutigaarput. Naa. Immaqa susassaqanngilagut una oqaatigineqartarpoq piitsoq piitsunngoraluttuinnassappat pisut pisuunngoraluttuinnartut. Susassaqanngilagut USA-mi. Uanga maani tamakku eqqarsaatiginngilakka, atalernissaa ilimaginngilara. Soorunami suleqateqarsinnaapput. Kisianni arlaat tungaatigut ataani naalakkisarluta uanga ilimaginngilara tassani ilernissarput. Inatsit tungaatigut. Naamersuuneq, naamik, naamik. Sooruna? Immaqa pisariaqanngilaq uagut namminersinnaavugut aamma. Vi skal være selvstændige. Ullut arlaanni namminiilivittussaavugut, tamanna sulissutigaarput. Kalaallit Nunaanni pisut pillugit Folketingimi partiini siulittaasut ministeriunerup allattoqarfianut Danmarkimi sisamanngornermi unnukkut ataatsimiinnissamut aggersarneqartut TV 2-p allaaseraa. I nogen sammenhæng. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Lars Emil Johansen aamma Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaasimasoq Lars Møller Sørensen Nuummi Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sapaatit akunnerata tulliani sassartinneqassapput. Taakku ataatsimoorlutik peqquserluttuliorsimasutut unnerluutigineqarput. Lars Emil Johansen Kommuneqarfik Sermersuumut siunnersortitut sullissisimanngitsaannaraluarluni 730.000 koruuninik pissarsiassarinngisaminik pissarsisimasoq unnerluussummi allassimavoq. Kommunimi pisortaanerusimasoq Lars Møller Sørensen peqquserlunnerup saniatigut kommunimi pisortaanertut atorfimminik atornerluisimasutut aamma unnerluutigineqarpoq. Unnerluutigineqartut taakku marluk pinerluuteqaqqikkunik ukiumi ataatsimi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasut 730.000 koruuninillu utertitsissasut politiini unnerluussisussaatitaasup piumasaraa. Danmarkimi aningaasaqarnermut ministerip Nicolai Wammenip aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip utoqqarmiut Kangerluarsunnguani erngup nukianik innaallagissiorfimmik suliniummut naalagaaffiup aningaasaleeqataanissaa pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissut pingasunngormat atsiorpaat. Qallunaat Naalagaaffiata isumaqatigiissummi piumasaqaatit naammassineqarpata erngup nukinganik innaallagissiorfimmut suliniummut taarsigassarsianut aningaasalersuinermilu aningaasartuutinut attuumassuteqartunut 95 procentinik qularnaveeqqusiinissaa neqeroorutigineqarpoq. Tunngaviusumik isumaqatigiissut oktoberimi isumaqatigiissutigineqarpoq, maannali pisortatigoortumik atsiorneqarluni. Maanna Californiani pissutsit ilungersunarluinnartut takusaqarfigissavagut. Californiami Los Angelesimi sumiiffinni ikinnerpaamik arfineq-marlunni annertuumik ikuallattoqarpoq. Pacific Palisadesimi ikuallannermi illut tusindit aserortut Los Angeles politiivini sheriffi Robert Luna nutaarsiassaqartitsivimmut AFP-mut oqarpoq. Assini takusinnaasatsitut illoqarfissuup Los Angelesip ungasinngisaani nuna ikuallattoq takuneqarsinnaavoq. Sumiiffinni assigiinngitsuni anori pissutigalugu ikuallannerup siaruaatipallannera qatseriniarnermut ajornakusoortitsisoq Californiami qatserisartoqarfiup BBC-mut oqaatigaat. Anori sekundimut 45 meterit angusarpaa. Inuit tallimat ikuallattoqarnerani ajunaartut innuttaasullu 130.000-it qimagussortinneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Alakkarterillunga qialerpunga annilaarnartorujussuuvoq, angerlarsimaffiurulluni annilaarnarnerujussuusoq nalunngilara, kisianni taama qanitsiginera assut annilaarnarpoq, taamaammat aap ersivunga. Nunatsinni pisut uterfigeqqeriarutsigit. Assammik arsartartut VM-ertalernissaq sinnattoraat. Taamaammat sineriammi assammik arsartartut peqatigiiffiini assammik arsarneq aallarteqqinnissaat assammik arsartartut kattuffiata TAAK-p neriuutigaa. Sungiusaasunik pikkorissaasut ikiuunnerisigut kattuffiup tamanna piviusunngortinniarpaa. Timersortarfinni assammik arsarnerulernissamik siunnerfilimmik assammik arsartartut kattuffiat periusissiorpoq. Siulersuisunilu ilaasortat sineriammeersut peqatigiiffiit unammilligassaat pillugit isummersueqataapput. Amerlanerusut assammik arsartalernerisigut VM-imut anguttaleqqinnissaq anguniarneqarpoq, taamalu siunissami assammik arsartartussat nuannaartorineqalernissaat anguniarneqarluni. Jeg forventer, at hvis vi kan ramme Naatsorsuutigaara meeqqat inuusuttuaqqallu amerlasuut sineriammi soqutiginnilersissinnaagutsigu, soorunami Nuuk mininnagu ilaasortat maanna 1400-niit ukiualuit qaangiuppata 1000-inut arlalinnut amerlisissinnaagipput. Assammillu arsartartut amerlanerulerpata ima atitut sigisumik arsartoqalersinnaavugut VM-imut anguttaleqqissinnaalluta. Unnummut nutaarsiassiissutigerusutagut takutereeratsigit naggasiisussanngorpugut. Silassamik ilimasaarut Tara Mathiassen Lyngemiit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Illerlu toqqaannartumik arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Aqagu takoqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.